Maka jih penyebab ureueng-ureueng eks KPA, ureueng dari PA nyan kan, jiplueng keu PNA keu nyan pasai lagèe ayah muda peugah bunoe. Harus jih ureueng nyan nyang peugah masalah sejarah NA ka geutanyoe perjuangan itôb-tôb. Maka jih ureueng nyan le belon nyan dasar jih. Nyan. Hana sepak. Maka jih penyebab ureueng-ureueng eks KPA, ureueng dari PA nyan kan, jiplueng keu PNA keu nyan pasai lagèe ayah muda peugah bunoe. Harus jih ureueng nyan nyang peugah masalah sejarah NA ka geutanyoe perjuangan itôb-tôb. Maka jih ureueng nyan le belon nyan dasar jih. Nyan. Hana seupaham. Harus jih gobnyan pakat keu Pang Atok peugah nyoe, gobnyan harus jih. Pang nyoe nyang harus pakat nyoe. Kan tanyoe dak peugah bak Pang. Ka meunan, gobnyan ka geukuk tanyoe, geukuk tanyoe. Harus jih nyoe gobnyan lam teungoh. Meunyoe na geutanyoe sajan awaknyan, tanyoe pembangkang bukan penjilat. Jadi tanyoe amai kalon, tanyoe akan disingkirkan. Oh, tanyoe disingkirkan geutanyoe, dipeugah geutanyoe pengkhianat. Ya, tanyoe hana woe keu jamaah. Nyan nyoe ureueng ka lheueh lôn keunan ata nyan kan. Cit teupeu, cit teupeu, cuma kadang-kadang ureueng hana ipeugah haba lé. Lagèe ayah peugah nyan 100% na. Memang meunan hal teujadi ya. Sabab kali peugah meunyoe ipeubangai bu ureueng na sikula mungkin tateurimong, nyoe ipeubangai bu ureueng hana sikula nyang hana tateurimong. Meunyoe ikei demi Allah peugah lé kheun keudroe keu bak lôn, wakil panglima Mualem nyang kheun bak lôn langsong. Kah meunyoe hana kadeungoe lé peurintah kajak aju keudroe keuh. Nyang ringai keuh. Toh Abu Raden. Ha? Abu Raden ka tantu singoh asèe dong. Ilôn hana buka peugah lam sakét hana sehat meunoe Amru kah padum thôn lôn padum. Tanyoe beubeda 8 thôn dua teuh. Ka ikot peurintah, ka ikot peurintah kajak aju keudroe, bèk teungoh ka peurayeuk ka peuék ateueh lôn lagèe nadar. Nyan ilôn kon gosip meunan ju kukheun lagèe na ju. Ha. Panglima Pam ka. Peue dah, kiban dah na peupang droe, droe nyoe até nurani droe teuh hana soe sidroe, hana soe deungoe. Hana meudadoe piléh. Pam Pramuka. Nyoe lalè lam kantu, lalè lam hotel, lagèe kuah éh keudroe pulang glé, hana payah keureuja, that jai péng ku. Hana jeulaih nyoe. Meunyoe hana jeulaih, Bang, meunyoe hana jeulaih, meunyoe ka jaga, lôn ka jaga, berarti nyoe ka ipeungeut. Ka lheueh meuakui, ka lheueh akui, ha, nyoe ka jaga di peugah. Beulakon teungeut, ha ka ipeungeut. Paléng kukheun lagèe nyan. Watèe nyan, kukheun lagèe lôn panglima teutap lah, tapi memang kuanggap droeneuh uroe nyoe cit aneuk peukara. Wah, meuripèe-ripèe, kita tahu, dan meuripèe-ripèe, budak ke teman, kurtong-kurtong maju, ya, apa mai, saboh gede. Nyoe keunoe usut mandum kan, cukup parah ubah. Khusus Pasè nyoe. Peugah nyoe. Nyoe padum boh wilayah, oh, beuh nyang kupeugah ilôn. Jadi, Teungku Mako meunoe, Bireuen, Pasè. Peutalo PA, peutalo PA ju mandum. Mandum peutalo PA ju. Ya, meunan takheun, nah. Meunoe, Teungku, Teungku. Nyoe kon masalah politik. Kon masalah partai, maksud lôn. Nyoe kon masalah partai. Kan memang ka global nyoe, adak kon tapeugah politik, ka meukeunaan jih mandum jih cit. Hana cerita tapeugah jih, meunyoe memang kuat cok. Kuat cok surat lé lôn. Awak PA nyang jok surat tok sidroe. Awak partai laén hana lakèe, hana neutroe muka ai. Jinoe kulakèe surat lé lôn bak awak PA, kubuktikan bak droeneuh. Nyoe bèk masalah partai, lôn hana kudukong partai, tapi bèk gara-gara nyoe gadoh klok nyoe klok droe. Bang, nyoe kon masalah sidroe ureueng, Bang. Cok droeneuh siap ilôn mati di bawah droeneuh meunyoe lagèe lôn peugah, tapi hana peureulèe taoh inoe. Gara-gara tapeumantapkan sentimen ngon-ngon kan, geutanyoe dawa droe teuh. Hai. Ilôn kupeugah haba, peugah haba kon, hayeue droe peugah haba. Cok droeneuh, hana meudaleh lôn, lôn siap. Tapi hana kebenaran, kita harus jaga hala. Maka jih tanyoe lôn kucegah, bèk karu sabe keudroe, bèk kheun keudroe. Karena peue ureueng nyan ka na ibantu cit tanyoe. Meunyoe ka takheun hana paih lé ju. Bak dua na mangat sapeue hana paih lé. Bubu. Oh, ka na ibantu, ka na ibantu han jeuet takheun. Yo teupeh hana ngon idong tukok. Iji bak nyang salah. Meunyoe taneuk peugah keu partai nyang keunong mandum. Meunyoe neuneuk peujaroe, memang peujaroe tu, memang kita nyang baru ureueng tuha empat yang geutanyoe. Hai lôn galak ku bak dan kheun PA nyan lôn galak ku seubeutôi jih. Seunang ku. Cuma nyang hana galak lôn nyoe perpecahan, pakon hana kheun keu nyang laén. Berarti neubeurharap bak saboh perjuangan dari partai cit. Berarti tergolonglah droeneuh ureueng nyang munafik. Maka jih pakon, susu punya lembu, sapi punya nama. Nyan ban gara-gara nyan ibi goi manfaat ju, iadu ju sampai keudroe-droe tu. Memang inan inti ho nak plueng, ho nak plueng. Bang Muda, meunoe muphom jih kan. Ilôn setuju bahasa daripada rakan nyoe kan. Meuseu uroe nyoe mantong tapeubutôi partai nyan uroe nyoe, berarti geutanyoe mantong taliyok MoU Helsinki. Berarti nyang teujadi lagèe uroe nyoe, nyoe tanyoe ka setuju. Kiban cit apabila tanyoe hana setuju lé. Ya. Nyang keunan, keunan ureueng munafik. Hana beutôi lé. Hana beutôi lé partai nyan jak lam pageue keudeh. Nyang meunan jih. Jadi baru sesuai. Maka partai berarti ka geuakui negara Indonesia harga mati kan. Berarti nyan secara otomatis kon GAM lé, pane GAM lom, GAM Gerakan Aceh Merdeka, meunyoe ka tamong partai negara NKRI harga mati. Keupanyoe tahap keudua, ipeugah, keupanyoe tahap keudua, ipeugah meunoe, ka sayang keu partai, ka keu ureueng keu beungéh ka jeuet keu. Jinoe ipeugah lom ka sayang keu peue lom dan sayang. Ya, nyan partai ureueng Aceh ipeugah lé. Berarti meunyoe beungéh ureueng keu ureueng mantong. Nyan diserukan. Maknanya tahap nyoe putai nak serukan lé. Iko ka itu pah ka itu meungut. Cuma tanyoe baru nak seungut ka itu. Cuma kadang-kadang ureueng mantong menghargai sesama bangsa. Nyan sagai itu. Ka jaga. Nyoe masalah peungeut iko ka itu pah kadang. Cuma tanyoe mantong tahargai sebagai bangsa tu. Tapi mungkin lagèe meunoe sejarah. Sejarah meunyoe beugadôh ka hana pat cok lé.